Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'ir mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dah sampai Istanbul semalam. Ada meeting dekat Bursa for 2 hari. Okay, kita tak lama lagi kurang daripada 90 hari lagi, dalam 85-86 hari nanti kita dah akan bertemu Ramadan. Okey, Ramadan yang ramai nanti-nantikan umat Islam, yang menantikan, tak kira lah yang tua, yang muda, even anak kecil yang tunggu Ramadan, because mereka tahu lepas Ramadan ada Idul Fitri, so mereka dapat enjoy beraya semua. Tapi persoalannya, Ramadan yang akan datang ni, apakah akan terjadi seperti Ramadan tahun-tahun COVID selama 2 tahun ni? Apa yang terjadi? Agak confusing bila kita tengok apa yang imam-imam besar di negara-negara kita, pemerintah, orang-orang yang ada kedudukan ada jabatan ni semua, mereka masih takut dengan WHO. Mereka masih ikut mazhab WHO. Bukan mazhab Hambali, Maliki, Syafi'i ataupun Hanafi, tapi ni mazhab WHO. Kenapa I kata mazhab WHO? You all pun tahu, nak solat masih jarakkan saf, masih tak boleh bersalaman. Sedangkan bersalaman tu adalah salah satu sunnah. Ada dalam hadis menyebutkan bila dua orang mukmin bersalaman, sebelum kita lepaskan tangan tu, para malaikat mendoakan supaya Allah mengampuni dosa-dosa kita. Tapi kesian imam-imam besar yang tahu, yang beri kita ilmu, yang share ilmu agama, tapi mereka juga melakukan perkara yang bertentangan. Ada juga hadis Rasulullah berpesan, orang yang paling jelek, orang yang paling buruk tu adalah orang-orang yang memberi nasihat tapi dia tak lakukan. Dia suruh orang membuat kebaikan tapi dia tak lakukan. Itu yang orang yang paling jelek. Jadi berapa ramaikah ustaz, imam, mufti-mufti, pemerintah yang tahu, yang nasihatkan kita tentang agama, tapi mereka sendiri, depan mata saya sendiri, orang yang berserban, yang berkedudukan jabatan seperti Majlis Agama Islam ni semua masih menggunakan punching hand untuk bersalaman. Kita lihat seolah-olah mereka lebih takut dengan SOP daripada takut dengan Allah. Mereka suruh kita lakukan ibadah, tapi mereka tidak menjalani apa yang mereka katakan. Mereka sebut tentang fitnah akhir zaman, tapi mereka juga terpengaruh dengan fitnah akhir zaman. Jadi apakah Ramadan kita kali ini kita dapat mengerjakan solat tarawih berjemaah ataupun masih ditutup masjid? Apakah kita dapat iftar dan bersahur bersama keluarga, teman-teman, ataupun masih dilimitkan kita punya pergerakan? Apakah kita dapat berkunjung balik kampung, jumpa saudara mara, ataupun masih ada SOP yang baru, ataupun macam mana? Jadi daripada sini kita tengok dunia ni semakin parah. Apa yang mereka lakukan dengan membuat peraturan ini, dan umat Islam, ketua-ketua umat Islam di setiap negara tu takut pada pemerintah, sehingga baru-baru ni kita tengok banyak natural disaster yang berlaku, seperti gempa bumi, banjir besar, tanah runtuh, putih beliung dan macam-macam. Yang kesian kan anak-anak kecil, orang tua yang tak ada kekuatan, yang tak ada daya upaya
mereka juga menurut menjadi korban atas perbuatan-perbuatan orang-orang ni semua. Kita tengok perzinahan di mana-mana. Penyanyi-penyanyi perempuan baru-baru ni di Saudi ada award orang yang pakai seksi, yang menyanyi, dan mereka tak ada pun yang pakai masker, tutup mulut ataupun SOP, semua tak ada. Tapi bila termasuk bab ibadah, semua dibuat batasan. Di manakah imam sebenar umat Islam yang memimpin umat Islam? Di manakah mereka? Yang ada sekarang ni cuma imam-imam kad DP ataupun imam-imam ID yang ada sertifikat, cuma tulis sertifikat mereka adalah imam, mereka qualified untuk menjadi imam, untuk menjadi ustaz yang akan membimbing, menegakkan umat Islam, tapi itu hanya di paper, bukan kenyataan. Mereka masih takut dengan pemerintah, mereka masih takut dengan WHO semua. So kita tak tahu apa yang kita boleh lakukan lagi untuk ini. Cuma inilah akibat apa yang kita lakukan dan juga apa yang imam-imam besar lakukan sehingga ramai menjadi korban. Ini juga kesalahan-kesalahan orang-orang kita juga, orang-orang Islam yang yang tak takut pada, mereka tahu pada dosa tapi mereka tak takut pada dosa, yang tak pegang amanah, tidak pegang janji, yang berjudi, ambil rasuah dan sebagainya. Jadi orang-orang ni semua, apa perbuatan kita di muka bumi ini, itulah akibat Allah timpakan bencana demi bencana, dan kita masih tak sedar dengan perbuatan kita. Sampai bila kita nak sedar? Sampai kita tak hentikan perbuatan-perbuatan ini. Ramai yang berangan-angan, tak apalah aku buat ini, mungkin satu hari nanti aku akan taubat. Ini kerana terdesak. Tidak ada perkataan terdesak dalam Islam. Tidak ada perkataan darurat dalam Islam. Maksudnya dalam segi kebohongan, tidak amanah, ambil rasuah ni semua tak ada perkataan terdesak. Jadi kita nak kena kuatkan iman kita, dan kita sama-sama berdoa semoga Ramadan kali ini kita dapat berjemaah di masjid, mengerjakan solat tarawih bersama, dapat iftar bersama, dapat sahur bersama, even mengiring jenazah ke kuburan. Because if you see, baru-baru ni bila lepas Chinese New Year, terus mula lagi kes-kes baru. Even di Singapore, di Malaysia, kes baru, orang mati lagi kerana mereka nak block lagi, nak buat SOP lagi bila datangnya Ramadan. Jadi kita tak dapat buat ibadah. Itu pun imam-imam, ustaz-ustaz, majlis agama ni semua, apakah mereka masih buta atau pura-pura buta, ataupun mereka tu, maaf kalau saya gunakan perkataan bodoh. Bodoh kerana mereka terlalu bodoh dan takut dengan Omicron, dengan virus, tapi mereka tak takut dengan Allah. So kita sama-sama doa semoga Ramadan kali ini kita dapat berjemaah bersama, kita dapat menjalankan ibadah kita dan dapat berhari raya bersama-sama keluarga kita dan teman-teman. Sampai sini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.